Dak arnisi along Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi alam Assam government atum Karbi Anglong alongle give and take komat. Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan chojor, cholardet. Cholardet. Atheke la West Karbi Anglong alongle achitim ke Meghalaya aphan pidetpo lapen hala Khanapara Byrnihat Meghalaya alongle Karbi pen chomang atum alongle abangke Kamrup district atum cheraipo keche kebe atum pu lasi. Non ladak Meghalaya pen ahoi kedo Karbi arong, Karbi Anglong arlo atum abangke kesung keboilo athema ladak ahoi along kaiketa lapuson charvo sai titi dokok. Meghalaya ma Assam ma laso alam kaiketa clear kalidet. Atheke Karbi Anglong arleng kethe atum ta labangso alam rat aphan than paklar dakdedet. Lasi non ladak ahoi along kedo arat atum aphan nelitum lahaihui alam kethan paklar isi kevanglo, bang government atum ke bidi kanglim pensi West Karbi Anglong ke give and take policy, mate Meghalaya aphansi give detlo. Lasi non dak abangke rat atum ke manghuprong asonsi dolo, lasi labangso alam kachethan chimumji aphansi nelitum kevang. Tu ko abangke lapu abang neli ahin abangke council pensi labangso a-gate nangkebisi nangkapa-auri. Labang neli kachinidam tu kachinidam abangke. Tangte kopi athesi non auri dun aphi abang council pen akethe atum inut ta abang ahedet. Apotsi labangke nelitum aphan border kedo abangpi bangphu atum aphan nangkapasiksakji aphan tong council atum aning kehang ma. Lapu abang nangkarjudun thu nangtum aphan. Lasi lapuson abangke chokchedetji. Apotsi methang apai arlo lang pulote council atum sitame nangklemlo pulote klem pame nangji. Karbi asar lamthe kipusonsi, kebong telok le aphurui ta thithe pu akerbar ason abangke klemkledet nangji apotlo. Alanglitum abang. Apotsi non nanglitum ke council along akethe keding kalidet tahai mene. Oi phak sitame council akethe keding atum abang akenangsot latumsi ajakong nangchepharang ma nangkebilo pulote keklem pen pitang pame nangji. Anon abangke ladak jongsi lapu klem hoi pen chomang atum nangphlung tanglo pen Karbi atum pitang hahedetlo pulote anpar abangke non next abangke hadak nanglepo. Dak ta nelitum area. Ajo pon, neli Umpoveng lone, Khatbi lone, lapusonsi vangpo. Apotsi abostu abangke jakong chipeklang tangtang pitang vek nangji la. Alam abang. Sini pen abangke kupot arokom ma pu abangsi karjudun lapu ya le he. Dolang ma, mane ho? Sar, neli tame isi chorjudun thu, neli men. To neli men ke Rio Samse, neli rong lo dak ta, itum rong isi dak lo. Lasi neli nangchorjudun thu kangtung abangke, lason abang lo. Nelitum dak am-i arong ke ningkan 100 atam arong lo. Dak, non kedo ta. Khanduli ke non het si nangkedo arong la. Isi chipudamlo tangte Khanduli arong aphan am-i asor pu aling ta Khanduli asor kekroi nangji. Aro Khanduli puta Khanduli chomang atum le ke-ir kali, neli kachinidam abangke. Ili Karbi atumsi ke-ir tika. Boyar anta, hadak boyar ta am-i asor si kebi tika. La-an pi anta non abang achomang atum akili itum Karbi atum aphan. Nelitum, alangtum aber si itum donang la. Non dak nelitum am-i arong asor. Ba itum Karbi Anglong asor. Sitame isi itum chelangdamlo pulotangte arleng kethe atum. Non kerul bom atum seta, lapen kedamtang akethe kachari bom atum seta. Halaso ahut pensi alangtum hadak pithirthip nangji apotlo. Pen isi ako kachorjudun thu kangtung, nanglitum aphan kachethandun thu kangtung. Chomang atum ke havar pu rong a-area pu pensi nangkepet pensi Meghalaya kachetok-i. Ne isi kachinidam abang ne, ne kachinidam abangke. Kechengcheng Khanduli ta nelitum Khanduli area ke dak ano de pu bang bom. Pon ke dak pen ta ako Meghalaya. Ako jaso nangplarlipo, hadak ananglipo dak ta Meghalaya. Lasonsi latum kachipu. Lasi isi neli kachorjudun nangji. Lason pulo tangte kosonlo ma itum Karbi atum ke. Lalo isi. Lapen isi abang ke itum arleng ithi pu itum Karbi Anglong ahin pen akethe ding itum. Itum aphan kejapon atum. Min abang ke alanglitum aphan Chomang atum aphan hidi longle tame klemlo latum. Tame latum aphan halahai patta hui ta latum kene damde, ingchat damde. Voter list tame latum hum damde. Lahelo min abang ke neli kachini dam abang latum itum aphan aphi nangkedoi ilonglok abang ke. Lasi neli nangtum aphan chot jong itum lason kosonsi itum keklem nangpo ma, pajar abang lo. Pancharlo neli lamthe ke. Dolang ho. Nangli men chethan ma pu direct pu phin na. President. Ya, lasi apor ta chehe apotsi men ye kasi ningje thikpo. Accha labangso border alamthe kaiketa nangkeklang labang ke neli kahani uso ahut pen la. Athe Khanuli arong ahok lo mo pen inut banghini tumi kosong thaksi. Khanuli arong ke aphrang ke rong ave neli ta thekdun. Alam dolo la administrative atum pen, public atum pen kachingvai tangsi kevang apotsi pini alam dolo. Amatsi netum aphan te damthe amatsi la itum Assam Police atum ta control dun-edetlo, amatsi philongpok lo. La abang ke la phidut lo, phidut pen aphi abang ke. La video clip si klang henlo bo. Oh, la video clip si klang henlo. Laso arni abang ke netum ta dolo, Karbi atum ta dolo, seme netum abang ha charve Langvonthrong chonalo. Langvonthrong alam abang ke, netum abang ke pedam long, netum aphan la force me pedam longledetlo mati. Lalo. Amatsi ladak tongsekot pen abang ke amat la lo charli asong KSA atum abang vangphitlo. KSA atum aphan vangphitlo, latum abang ke dak nanghon nangdoklunglo. Jon nerkep ni nerkep nangdoklunglo atum abang ke. Atum aphan kecho kejun pi pine aphan ta rong pen mane si akep mane si kaphosang chirung pidun si dak kepidolo. Alam abang ke. Amat latum nangdodet pen abang ke, latum abang ke ne tek haihedetlo ke. Thema dak rong asor atum abang ke belek belek kam do, ko rong atum abang ke asap kaphere ta do. Abinong alam abang ke thema, netum dak Khanduli damji, halatum ta lapu vangji. Local atum asap kachephere seroi do. Amatsi hadak kekhang thipji aphan abang ke, kedo thipji aphan abang ke, ako nangpetek laso hem me kechokji aphan si atum kachesiklo, hala council hem me kechokji aphan si kachesik. Simi latum ako kevang thusi aphan abang ke KSA atum nangdothiplo. Lapu, lapu, lapu nana habit pen kevang ta latum khangdunlo. Lalo, incident abang ke lapuson lo. Alam nang itum le kecheng kali, Arleng atum le kecheng kali, latum si nangcheng ba phanglo, la taxation gate pen hala Welcome to West Karbi Anglong pu ketar apotlo menya abang ke. One-shot lo. Ketar abang ke Dongkamukam Youth atum. Dongkamukam Youth atum. Oh, KSA ta kali bo betul ke? Hala isi abang ke Dongkamukam Youth atum si nangtarlo, lapen taxation gate abang ke council si nangdilo, he. Oh, oh. Betul KSA atum kali bo nangtar ke? KSA atum kali tar ke. Nangtar ave KSA atum kali, Dongkamukam Youth atum. Dongkamukam Youth atum. Oh, komat mat lo la Dongkamukam Youth nang do? Youth ke, Youth Front atum po. President. Youth Front pu atum he. Front atum. Oh, no, la, la. Kopili Youth Front ho. Oh, amonit atum sob BJP amonit atum saise le. Chethan la jata. Kali mane no la Youth Front along an ke he. Lake BJP amonit saise. Lam kecheng ke laso alam lo, la hini pen le chona. Pare la hini. Ya, netum